jadi bagus lagi. Makasih ya. Iya, Pe. Udah bagus kan? Iya. Ya deh, yuk. Yuk. Dah. Bos, bos, bos. Hah? Tunggu dulu. Ngomong-ngomong nih, bos ya. Kalau puasa gua sebulan penuh, full kagak ada bolongnya. Nyak babe gua bakalan ngasih hadiah. Hah? Serius lah? Enak dong. Hadiah Apaan buku, hadiahnya? Buku kayak gini nih. Itu dia. Ya, Pan, pensilnya Bang Tong habis, Pan. Ya, nggak bisa bikin gambar lagi dong. Heeh. Kenapa, Tong? Mukanya asem bener. Gini, Mak. Tong udah nggak bisa gambar lagi, soalnya pensilnya Tong habis nih, Mak. Udah nggak bisa jerawat lagi. Udah kecil. Ya udah, beli sono ke pasar. Nih, makasih duit rada banyakan dikit. Kali-kali aja lo mau beli buku. Nih. Makasih ya, Mak. Ya udah, Mak, kalau gitu Entong berangkat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyari apaan lu, Tong? Lihat dulu, Bang. Pensil apa buku? Lu pilih dah. Bang, ya beli dah nih, Bang. Yang mana? Berapa, Bang? Waduh, Tong, kalau ini modelnya model lama, makanya murah. Emang lu mau? Nggak apa-apa lah, Bang. Bang, duitnya. Pas kan? Udah dah, ambil. Ya deh, Tong pamit deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pan, kita coba pensil Bang Tong yang baru yuk. Mau gambar apaan? Ntar ya. Dah, jadi Pan. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Pesawatnya jadi Bang Tong. Gerak-gerak lagi. Iya, Pan. Kucing Bang Tong. Kucing. Hah? Kucingnya hidup Bang Tong. Tong, lu kagak ngaji? Nih, Mak, ini baru mau berangkat ngaji. Pan, Bang Tong berangkat ngaji dulu ya. Nanti kita lanjutin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, gambar kucingnya bergerak. Mana? Itu. Oh iya, Pan. Kok bisa sih? Iya dong, capek dulu Bang Tong. Ipe. Oh, kok kerudung Ipe robek? Oh, iya, Tong. Tadi kesangkut kawat. Oh, untuk benerin ya. Oh, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Tong, kerudung Ipe jadi bagus lagi. Makasih ya. Iya, Pe. Udah bagus kan? Iya. Ya deh, yuk. Yuk. Dah. Bos, bos, bos. Hah? Tunggu dulu. Ngomong-ngomong nih, bos ya. Kalau puasa gua sebulan penuh, full kagak ada bolongnya. Nyak babe gua bakalan ngasih hadiah. Hah? Serius lah? Enak dong. Hadiah Apaan buku, hadiahnya? Buku kayak gini nih. Itu dia yang gua nggak tahu. Makanya sekarang gua lagi rajin-rajinnya puasa. Alah, palingan lu dapat apa namanya hadiah hiburan. Apa? Ucapan pujian kayak gini. Udin, selamat puasa kamu, Pol. Kayak bokapnya Udin. Dapat makanan doang nih, mama kayak bilang, "Pret, Memet, kowe bagus puasanya, Pol." Ucup, tahu segala lu. Udah lu jangan pada ngetawain gue. Masalah hadiah kagak usah dipikirin. Waduh, si Entong. Iya. Ngapain dia kesini? Iya. Mau kemana lo? Hah? Mau ngapain kesini? Iya. Memet, mau jalan kamu selalu bareng Tang ya? Yuk. Kagak. Kagak. Memet jalan sama Entong. Apa kata dunia? Tahu. Yaudah yuk, Peh. Kita pergi aja nanti digangguin Memet. Bener ya. Kagak ada sopan santunnya. Demak mangganya sini. Mangga. Woi, woi, woi. Waduh, Tong, lu disami, Tong. Pinjem deh mangganya. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, terbang. Wah, dikejar. Ih. Udah yuk, daripada kita disambit. Oh iya, yuk. Min. Ini lukisan dari mana indahnya? Kagak ada apa-apaan perasaan. Lalu bagaimana sih terbalik itu? Bagaimana? Lah itu sama aja. Ya, dasar picek. Ininya terbalik. Balik. Ini hanya dibalik. Ya. Oh iya. Namanya bercanda, Min. Lu lihat, mau santri-santri lagi pada main. Aduh, ampun dah, Min. Ngapa? Ntar dulu. Ada yang bau ya? Jengkol nih. Ada juga dari kemari. Jangan ke gua. Mana bacot lu, Bok? Sorry. Hati-hati nih. Ini kaligrafi kesayangan Ustaz Somad. Hati ah. Min, ini kalau gue bisa nulis tulisan kayak begini nih, gue yakin banget ntar setiap masjid itu pakai karya gue. Jangan kata masjid, rumah lu nih semuanya gue pasangin kaligrafi. Wah, aja lu, emang boleh rumah gue langgar. Tulisan lu aja lu kayak cacing. Iya. Gimana kalau kita bikin kerok? Nah, biar kagak jadi ngaji. Nah, biar Pak Ustadz ada tambahan pekerjaan lembur. Iya. Pekerjaan. Demek. Demesek. Kita bikin ricuh. Sendal samit. Mau gue. Aduh. Bilang kita apa aja masukin. Ah, Demak lu jangan banyak ngomong lu. Ini patah lagi, Min. Aduh, bingkai. Nak aja lu. Gua kata juga apa? Kalau kerja jangan baru marah-marah. Pasti Ustaz Somad marah besar nih. Ini gara-gara lu nih. Udah cepetan ambil. Ya patah lagi. Ngerti sih, gua kata juga apa tuh. Dan ini. Enak aja lo. Patah nih jadinya. Udah rusak gua disalahin. Ulahmu. Tapi siapa yang nyambit gue ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo tau. Waduh, si Entong ngapain tuh anak? Tahu, carmuk kan. Salim, Samin, kenapa figurannya patah ya? Ini Tong, tadi ada yang nyambit Bang Salim pakai sendal. Terus gini aja jatuh, udah patah. Oh, ya udah sini biar Entong yang benerin ya. Terusin aja. Bang, lu bisa, Tom? Insya Allah. Dibenerin Tong tuh. Ngapain tuh? Hah? Dempet begitu ya? Sintong punya spidol, Bos. Wah, spidol palingan lem kayu doang tuh. Emang bisa nempel, Tong, pakai spidol? Waduh, Tong. Waduh, Bos. Biarpun lem kayu atau spidol beneran, yang penting kan Entong emang pahlawan. Tapi tar dulu. No, kaligrafinya bisa balik lagi seperti semula. Iya. Dong, Entong. Ah, Demak. Hebat banget lu. Waduh, kerjaan lu bener-bener mantap, Tong. Bang pakai spidol di rumah jadi lagi. Sekalian aja mata si Salim supaya jadi kicer. Sekalian bibirnya, Tong. Biar nggak doer. Sedot lo. Aduh, Tong. Makasih ya, Tong ya. Ambil itu. Tong. Bagus ada lo, Tong. Kita berdua abis dah kena semprot Ustaz.